Ҫамрӑк вӗрентекенсем ҫурт-йӗр туянмашкӑн патшалӑхран пулӑшу илме пултараҫҫӗ. Ҫакӑн пирки калакан указа Михаил Игнатьев июнь уйӑхӗнче алӑ пуснӑччӗ. Учительсем ҫӑмӑллӑхпа усӑ курма пуҫларӗҫ ӗнтӗ. Чи малтанах сире питӗ пысӑк тав. Шкулра учитель пулса ӗҫленӗшӗн, ачасене вӗрентнӗ ҫӗре хутшӑннӑшӑн. Ман шутпа, паянхи йышӑннӑ указ, Чӑваш Республикин ертӳҫи йышӑннӑ указӗ ҫак ӗҫе малалла аталантарма пулӑшать. Чи малтанах шкул ӗҫӗнче ӗҫлекен ҫамрӑксене хваттерпе тивӗҫтерме, унсӑр пуҫне укҫа-тенкӗпе малалла ҫирӗплетсе, аталантарса, сире пулӑшса, сирӗн ҫемьесене аталанма пулӑшса пыма май туса парать. Патшалӑх пулӑшнипе Шупашкарти виҫҫӗмӗш коррекци шкулӗн вӗрентекенӗ Наталья Иванова кӗҫех виҫӗ пӳлӗмлӗ хваттере куҫӗ. Унӑн ҫемйинче икӗ ача. Унччен вӑл ҫурт-йӗр условийӗсене лайӑхлатмашкӑн ипотека йӗркипе тата ача амӑш капиталӗпе усӑ курас тенӗ. Анчах черет ниепле те ҫитеймен. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫамрӑк вӗрентекенсене пулӑшас тӗллевпе ятарласа указ кӑларсассӑн пӗр шухӑшламасӑрах ҫӗнӗ черете тӑнӑ. Тӗп хулари иккӗмӗш гимнази вӗрентекенӗ Галина Иванова та телее черетре тӑрса нушаланма тивмен. Пӗччен пурӑнакана та хваттер илмешкӗн субсиди лекни уншӑн кӗтмен парне. Ҫитес вӑхӑтра гимназин информатика вӗрентекенӗ хулари Садовый микрорайонӗнче ӳсекен ҫӗнӗ ҫурта пурӑнма куҫма ӗмӗтленет. Халиччен Галина Геннадьевна пӗр хушӑ тӑванӗсем патӗнче те, общежитисенче те пурӑнкаласа пӑхкаланӑ. Эпӗ кӑҫал ҫуркунне анчах черете тӑнӑ. Ку кӗркунне шутламанччӗ ӗнтӗ кун пек хӑвӑрт илессе, хваттер илессе шутламанччӗ. Нумай кӗтнӗ тесе калама пултараймастӑп. Питӗ хӑвӑрт ӑнсӑртран пулса тухрӗ ку япала маншӑн. Ҫӗнӗ хваттере июль июльччен 2013 ҫулта куҫасшӑн. Пӗтӗмӗшле илсессӗн 2012 ҫулта вӗрентекенсене ипотека кредичӗшӗн пӗрремӗш тӳлеве татма федераци бюджетӗнчен 9 миллион та 149 пин тенкӗ, республика бюджетӗнчен 7 миллион та 486 пин тенкӗ уйӑрмалла. Республика кӑларӑм валли Светлана Якимова, Николай Яковлев.